Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pa polling station dzina lanu linachita kulembedwa. Chilolezo chimene munalandira ndi cha inuyo. Simungapatse munthu wina kuti pita iwe ukamalizitse ntchito, ine ndatopa. Ntchito inapatsidwa kwa inu personally, choncho tisaone wina akutenga chilolezo kupatsa wina. Mukatero ndiye kuti mukhala mwalakwitsa ndipo chilolezocho tidzalanda. Tingokumbutsira kuti kodi mamonita ntchito yanu ndi chani pamene muli pa polling station. Choyamba ndichokuti mupezeke pa mzere umene mwayikidwa kuyambira nthawi imene anthu akuponya voti mpaka kuwerengera konse zonse zimalizike. Mulinso ndi udindo owunikira kuyang'ana kuti kodi mu ballot box komanso malo oponyera voti muli motani, kodi mabaloti alimo ena kapena mulibe kalikonse. Uwu ndi udindo wanu kutsimikizira zimenezi, chifukwa tikamayamba kuponya voti ballot box yathu imafunika kuti ikhale yopanda kalikonse. Komanso muli ndi udindo kufunsa kuti kodi ntchito yoponya voti kapena kuwerengera zikuyenda bwanji, komanso mukhoza kufunsidwa kuti kodi pano ntchito ikuyenda bwanji. Komanso muli ndi udindo omayang'ana voters register kutsimikizira kuti iwo amene akuponya voti ndi okhawo amene analembetsa. Ntchito imeneyi imakuthandizirani kuti mutsimikizire kuti ntchito yonse ikuyenda bwino, komanso mukhoza kutsimikizira zipani zanu, makandideti amene akutumani, komanso mtundu wonse wa Malawi kuti chisankho chayenda bwino. Pamene muli ndi maufulu amenewa, mulinso ndi udindo. Mukufunika kuti ntchito yanu mugwire mosakondera wina aliyense, komanso machitidwe anu asawononge ntchito zochitika pamenepo. Musakhale inu oyamba kubweretsa chisokonezo. Mukufunika kuti inuyo ndi ogwira ntchito pa polling station mugwire ntchito limodzi, osati mungovomereza zilizonse zimene akuchita, koma mugwire ntchito mwaumodzi kuthandizira kuti zonse ziyende bwino, komanso kuonetsetsa kuti voti ikuchitikadi mwachinsinsi kwa wina aliyense. Kwa Amalawi tonse, nzika tonse amene tikupita kukavota, ntchito yathu ife ndikukafika pa polling station ndikuponya voti ndikumapita. Si udindo wanu kuti mupite pamene paja nde inuyo mukakhale ngati presiding officer. Izi sizikuyenera kukhala motero. Tinakamba nkhani ya kuiyembe mmawa, Iyembe ward. Nkhani tidakafufuza ndipo tikamaliza tibwera ndikufotokozera zonse mwatsatanetsatane. Pomaliza tikumbutsire kuti aliyense ali ndi ufulu opereka madandaulo awo pamene aona kuti na chilichonse sichinayende bwino. Takhazikitsa ndondomeko pa polling station, constituency tally center komanso district tally center, komanso komwe kuno ku national tally center, kuti ngati pali madandaulo tiyeni tifotokozere motsatira ndondomeko. Ndi udindo wa zipani komanso oyima paokha kuti mufotokoze pamene pali madandaulo. Kupempha kwathu ndikokuti choyamba ngati pachitika chinthu tidandaule nthawi yomweyo, tisadikire kuti papite nthawi. Tiyeni tifotokoze kuti tingathe kuzilongosola. Komanso madandaulo sitimavomereza kuti muwapereke kudzera pa WhatsApp message, pa WhatsApp kapena kuti kutumiza VN. Izi ndi zosaloledwa, ndipo ife mukatumiza zimenezi tizanena kuti simunadandaule, sitinalandire chilichonse. Madandaulo amene tikufuna kuti commission iunikire mukhoza kutumiza pa email ceo@mec.org.mw. Mukatumiza pamanja ndiye kuti ifenso tizadinda kuonetsera kuti zimenezi talandira nthawi yanji. Ndikuthokozeni Amalawi nonse komanso onse amene muli muno chifukwa chakumvetsera kwanu. Koposa tipemphe iwo amene sanakaponye voti yawo kuti chonde, nthawi idakalipo, tatsala ndi 1 hour, tiye tipite ndithu tikaponye voti, tikasankhe atsogoleri aku mtima kwathu. Zikomo, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri apampando a Malawi Electoral Commission. Monga mwa nyengo zonse, tifuna tipereke kumpata kwa atolankhani. Nkutheka ngoti muli ndi funso pa uthenga umene apereka apampando a Malawi Electoral Commission. Chonde bwerani ngati muli ndi funso. Choyamba mutchula dzina lanu ndi kumene mwachokera. Alright, kuzera mwa inu Chair, zina langa ndi Robert Mbetewa kuchokera ku wireless ya MIJ. Ndili mafunso awiri. Funso loyamba ndi nkhani yokhuza kusamvana komwe kunabuka ku sukulu, amakamaka kumalo ovotera ampata. Malipoti akuonesa kuti padusa mwina maola okwana 2 anthuwa asakuponyanso voti pa malo amenewa. Kodi ngati commission muonjezera nthawi, potengera kuti poyamba paja munafotokoza kuti nthawi imene muonjezere ndi amene anasegula ma stations awo mochedwa, muganizira zonjezera nthawi ku malo amenewa? Funso lachiwiri, pomafika padakali pano mwalandira dandaulo lililonse kuchokera kwa anthu amene akupikisana nawo, potengera kuti mu nyumba zofalitsa mawu padakali pano tikuonanso kuti anthu ena amene akupikisana nawo apereka ndithu madandaulo awo ngati amenewa? Ndeti mafani ifenso ngati commission officially mwalandira dandaulo lililonse? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Chair. Dzina langa ndi Augustin Mulomole kuchokera ku Mlimi Radio. Timafuna timvesese za nkhani yomwe yakumpata. Mwakamba kuti ma ballot kapena ni ma ballot paper anapezeka ndi ink. Manong'onong'o akumveka kuti ink yo imaoneka kuti mapepala awo ndi odinda ndithu, ngati kuti mwina anthu anaponya vote. Mwina mutasindika pamenepo kuti kodi mapepala awo akuoneka bwanji? Anakujambulirani? Ngati anakujambulirani, muli ndi omasuka kuwaonesa anthu muno kuti pepalalo inkiyo imaoneka motere, kuti pakhale kusakayikirana? Funso lachiwiri, Chair, mwakambanso kuti ngati ndamva bwino, mukuti MEC ipereka signal kuma polling centers kuti ayambe kuwerenga. Timaona ngati kuti signal imene ili yovomerezeka ndi nthawi imene ikutiuza kuti ndi 4 o'clock, kuti anthu akamaliza kuponya vote pa center onse amaliza, ngati panalibe nthawi yotayika, ndiye kuti akhonza kutenga mabokosi, kukalowa mkachipinda komata ndi kukamba kuwerenga. Kodi signal imeneyi iperekedwa motani? Ndipo mukhala nthawi yochuluka bwanji kuti mupereke center iliyonse signal imene kuti yambani kuwerenga, yambani kuwerenga? Zikomo kwambiri, Chair. Zikomo kwambiri. Ine ndi John Paul Kayuni kuchokera ku Zodiak. Mafunso ambiri afunsa kale anzangawa, koma ndimafuna mwina ndingomvetsetsa pa mfundo imene mwakhala mukubwerezabwereza kuti anthu asajambule akalowa mu voting booth kuonetsa munthu amene amusankha. Taona ndithu m'masamba a mchezo anthu akugawana ndithu, ena atajambula ndithu mmene avotera. Mwina mutatambasula ngati MEC kuti pali lamulo limene likuletsa anthu kujambula kapena palibe, ndi mfundo yoti mwangoyika kuti iletse anthu ena kuchita zimenezo? Ngati pali lamulo, ndi chani chimene muchite ngati a MEC kuti anthu amene muwapeze ndipo lamulo ligwire ntchito? Chifukwa ena mwa anthu amene akugawana zimenezi ndi oti mayina awo ndithu achita kulemba pamenepo. Do you have that capacity to track them down as Malawi Electoral Commission, anthu amenewo? Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndi Farida Muheya kuchokera ku Television Islam. Titayendera kuma polling station ena, mwachitsanzo yapa Lilongwe Technical, tinapeza kuti munthu mmodzi anamubweza. Chifukwa chomwe anamubwezera kuti ka chiphaso kovotera ali nako, koma kuyang'ana mu system, ma system onse akupezeka kuti dzina lake palibepo. Mwina ngati a MEC mungafotokoze kuti zitheka bwanji munthu kukhala ndi kovotera koma mu ma system dzina lake osapezeka? Zikomo kwambiri, Chair. Ndipemphe kuti mwina mutayankha mafunso amenewo, enawo tizatenga mukamaliza. Zikomo. No, got you. We should proceed. Zikomo kwambiri. Mbetewa, ku MIJ tinafotokoza kuti kumene tinatsekula mochedwa ndiye kuti tawonjezera nthawi. Komanso mwa malamulo, kumene kunayimitsidwa kuponya voti, ndiye kuti timayenekera kuti tibwezeretsenso nthawi. Kufikira pano pamene timabwera kunoko, tinali, when we were coming to this press briefing, tinali tisanalandire dandaulo lina lililonse kuchokera kwa candidate wina aliyense. Ngati pali dandaulo, I'm sure kuti ndiye kuti litifika in due course. Aku Augustine Mlomole, monga ndinafotokozera, the ballot paper inaoneka ndi ka smudge. In due course tikuonetserani. We need to find a way of showing the images. Ma image iwo alipo ndithu. We arrange with DMPR kuti tipanga bwanji pamenepo kuti tionetsere wina aliyense. Mwafunsa kuti kodi signal ikhala yotani? Signal singakhale 4 koloko chifukwa chokuti mmene mwakhala mukumvera kufotokozera kwathu, the official closing time is 4 p.m., koma chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana, polling station ina iliyonse sitseka 4 koloko, chifukwa choyamba chokhala kuti zikhoza kutheka kuti pamzerepo pali anthu 4, pofika 4 p.m. padakali anthu, ndiye kuti amenewowo aloledwa kuti aponye voti mpakana pamene anthu atathere. Zitatheka kuti pamzerepo pali anthu mwina ndi 100, ndiye kuti onsewo tialola ndithu kuti aponye voti. Ndiye kuti mukhoza kuona kuti nthawiyo itha kusuntha kupita kutali. Chimene tikutanthauza ndi chonena kuti kuma center kumene kuli anthu olembetsa ochepa, ndipo iwowo amaliza ntchito yoponya voti ndipo awerengera, amaliza nthawi yofulumira, iwowo sikuti angosunga mavoti awo, awerengera. Koma chimene tikutanthauza ndi chokuti zotsatirazo zisaulutsidwe kwa mtundu wa Malawi, chimene tikutanthauza. Signal sipano, tikupereka uthenga ukumveka ku Malawi konse, ndiye kuti suti tingachite kuvutika kuti ifeyo tipeze njira yoyankhula ndi ma polling station amene kuti tidziwitse kuti nthawi tsopano ndiyi kuti mukhoza kuyamba kuwulutsa zotsatira koma za unofficial paja, tikumbukire pamenepo, right? John Paul Kayuni, mwa malamulo the vote ndi yachinsinsi, and lamulo limeneli limafunika kuti lisungidwe mu njira zonse, kusonyeza kuti iwo amene akuonetsa chithunzi chimenechi akuphwanya chinsinsi cha voti. Zingakhale zovuta kuti tipange trace kuti ballot paper imeneyi ndi itiyo. Mwa malamulo kapena mwa ndondomeko, ballot paper simakhala ndi chizindikiro kuti tidziwe kuti ballot paper iyo aponya ndi a John Kayuni. Mukatsatira ndondomeko zathunso za chisankho, mutakhala kuti inuyo mwaponya voti yanu ndipo pa ballot munachita kulembapo kuti John Paul Kayuni, imeneyo ndikuti ikhala a void vote, because simafunika kuti idziwike kuti iyi ndi andani, pokhala kuti ndi yachinsinsi. Koma kwa iwo amene akumwanena kuti akuyika pa social media, tili ndi malamulo amene amathanso kutsatira kuti kodi amene wapanga post izi ni ndani, ndi ndani, ndipo tiona kuti zimenezozo zikhala motani. TV Islam, mwafotokoza kuti kunachitika incident yoti anali ndi chiphaso chovotera koma sanapezeke mu system. Tipempha kuti mutipatseko ma details aku center kumeneko kuti tifufuze kuti zinayenda bwanji, chifukwa ngati voter registration certificate iyo ili ya genuine, ndiye kuti ikuyenekera kuti ipange correspond ndi mu system mwathu. Tipempha kuti Sangwani muwapatsireko ma details amenewo kuti tifufuze. Zikomo kwambiri. Chair, if you allow, we'll get the last set of the questions, so I'll ask them to proceed. Yeah. Good afternoon, Chair. My name is Robert Edward from Lunta TV. Still on the issue in Blantyre about the ballot paper that was found with oil, as you had put it. The first question is, how did that happen? And then the Roman numeral one to the question is, do you know, as the commission, maybe would tap your understanding and maybe would also benefit On how you managed to address that issue to calm the situation there that the process is going on. The second part of the question is reaching this far. Do you think this should be regarded as one isolated incident? Thank you. Okay, Madam Chair, Johans Mumba, TVN Radio komanso Television, funso limodzi. Ndimangofuna nkhani yokhudza mmene anthu avotera reaching this far. Tachoka maola ochuluka kwambiri kufika pano patsani maola ochepa. Mwina as a commissioner impressed like ndi turnout anthu amene aponya vote and maola atsalawa zichitika mmene mafuniramo. Thank you. My name is Robert Chandilira from Blantyre Synod Radio. As you have said, Honorable Chairperson, reaching this far, about 3 million Malawians have casted their votes. And going back to 2020, the same happened where about 6 million Malawians registered and only 4 million casted their votes. As a commission, what have you learned? Do you have some solutions that maybe in the near future we may sort out this challenge? Thank you. Zikomo kwambiri, Chair. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Pali nkhani imene kummawaku ku Mchinji Southwest anthu anayamba kuponya mochedwerako chifukwa choti dzina la candidate silikupezeka nawo pa ballot. Mwina inuyo ngati commission, nkhani ngati imeneyi mwathandize motani, chifukwa ukoko pakupita pa nthawi anapitiriza kuvota? Nkhani ina ndiyokhuza ndi kuti pali madera ena amene chisankho sichinachitike potengera ndi chigamulo cha kukhoti. Kodi anthu ayembekezere liti kuti chisankho chichitika madera amenewa? Zikomo. Chair, ndine Diana Liabuba Chatata kuchokera ku Mobi School Radio and Education Platform. Funso langa loyamba, tikatengera mbiri ya zisankho mdziko muno, ikamafika nthawi ngati inoyo amakhala kuti a MEC apanga identify ma logistical challenges amene akumana nawo kuchoka kummawaku pofika nthawi zino. Nde muna mutapanga kushare ma challenges amenewo komanso kuti mukuwapanga address bwanji. Chachiwiri, borrowing your words, Chair, you said we need to debunk misinformation and disinformation. There are a lot of speculations zimene zachitika ku Iyembe. Is it possible to give us just an overview without delving into the details of what has transpired at Iyembe? Thank you. Zikomo kwambiri, Chair. Dzina langa ndine Selina Kainja, ndikuchokera ku Nation Publications Limited. Pali maripoti amene talandira kuchokera kwa one of our reporters ku Thyolo komwe akunena kuti anthu okwana 400 mayina awo nasowa mukaundula, ndipo as we are speaking now they have not yet voted. We understand that the DC and the district elections officer are going to bring the kaundula wa mbuku. Funso ndilonena kuti this is 3:15 and the polling closes at 4 p.m., what measures are you going to put in place to ensure that the 400 people also vote? The last question is, I wanted if you could give us an overview in terms of when should we expect at least to have the results, maybe either is it this evening, in terms of how it has been done. Thank you. Chair, dzina langa ndi Innocent Mphongolo kuchokera ku Times Group. Ndimangofuna clarification pa 50% imene ikuoneka kuti 50% imeneyi ikuchokera pa mafigures amene akuoneka mmashini kapena mafigures amene enanso amene akumalemba manual. Ndikufunsa izi chifukwa madera ena mashini akumapeza kuti mwina sakutha kupanga capture data. Anthu akumatha kuyuza manual. 50% imeneyi tikuitenga pati? Is it combined? Komanso panopa it's about an hour to go, tikuoneka tili pa 50%. Are we safe to say kuti mwina we have voter apathy, kapena we should wait kuti something will happen different? Thank you so much. Zikomo kwambiri a chair. Dzina langa ndine Amoni Butawo waku Timveni. Malingana ndi ena mwa reporters athu, reporter wina wakuneno wanena kuti mzimayi wina walephera kuponya voti kuneno kamba kunena kuti pa sukulu pamene analembetsera dzina lake palibepo. Atafunsa akuluakulu ena, amuti kuti mzimayi amene dzina laketo lili kuChiradzulu. Zatheka bwanji kuti mpaka mayi amene dzina lake likapezeke kuChiradzulu, komanso mzimayi amene saponya voti? Zikomo kwambiri. Ndipemphe kuti a chairperson a Malawi Electoral Commission tiyankhireko mafunso amenewo. Zikomo kwambiri. Tiyambire ku Luntha TV. Mwafunsa kuti kodi incident yakumpata, should we take it as an isolated incident? Tifotokoze kuti ripoti imene ifeyo talandira ndi imeneyi, and we are dealing with that issue. We are dealing with the issues as they are reported to us and as they arise. In terms of how that matter has been addressed, kuti bata ndi mtendere zikhazikitsidwe komanso anthu apitirize kuvota, choyamba mukakumbukira kuti ifeyo takhala tikufotokoza kuti tikufuna kuti chisankho ichi chikhale cha bata ndi mtendere. Pachifukwa cha chimenechi ndiye kuti ma measures onse amene tili nawo ndiokuti tisapange escalate ma issues, koma tithe kupanga diffuse matters ndi kufotokozererana. In this case, ndipo ndiphatikiza ndi funso limene limene linabweranso pa nkhani yomweyi, ndiyakuti the ballot paper, anthu amene anaona mothamanga amaona ngati kuti ndiyo kuti yachongedwa kale kapena yadindidwa kale, koma atakhala nayo, ehe, zikomo kwambiri, ballot paper yo ndi imeneyo. Atakhala nawo pansi anthu ndikuwafotokozera, anatha kuona kuti anaona mofulumira komanso ndi phuma ngati kuti ballot paper yo ndiyochonga kale, koma it just had that smudge. Ndipo atakambirana choyambirira, ma monitors amene anali pamenepo anatha kuona ndithu kuti ndizoonadi, amene anayambitsa mpungwepungwewo anangochita motero zosakhala bwino. Ndipo atamvetsetsa, ma monitors ndi amene anayambanso kunena kuti apa pamenepa tipemphe kuti achitetezo atithandizire kuti kukhale bata ndi mtendere, kuti ntchito yoponya voti ipitirire. Ndipo tipeze mpata pomwepa ku to comment anthu adera limeneli, makamaka ma monitors, kuti analolera kukhala pansi ndi kukambirana kuti aliyense athe kumvetsetsa komanso kuti ntchito ipitirire. I think it was Johannes, pardon me if I'm mispronouncing your name. Turnout tafotokoza, ndipo ndiyankha mafunso anabwera awiri atatu pa nkhani yomweyi. Ma figures awawa ndi amene talandira panopa, and they are based on the biometric voter identification, kusonyeza kuti tikamamaliza zonse ntchito yonseyi titha kufotokozerera bwinobwino when we have reconciled all the figures. In terms of kuti kodi taphunzirapo chani, tikamaliza chisankhochi pamene timakhala ndi nthawi yokhala pansi kuwunikira kuti kodi chisankho chayenda bwanji, pamene tingaone pakufunika kukonza ndi pati. Funso lina limene limafunsidwa ndilokuti kodi anthu amene anatuluka choyamba kuti azalembetse ndi angati, ndipo mwa iwo amene anabwera kudzaponya voti ndi angati? Nthawi ino si ya reform we are implementing, ndiye funso limenelo mwina ngathe kuzaliyankha patsogolo titachita kafukufuku moyenerera. Pakadali pano ifeyo tipitiriza kupempha Amalawi onse amene analembetsa kuti chonde tulukani mwaunyinji kuti mukaponye voti. Koma tinafotokoza komanso timakhala tikufotokoza kuti chisankho si ntchito ya MEC yokha. Inu anzathu a media muli ndi udindo olimbikitsanso Amalawi kuti atuluke adzaponye voti. Inu achipani muli ndi udindo kuti mulimbikitsenso amene amakutsatiraninso, koma Amalawi onse kuti atuluke mwaunyinji akaponye voti, chimodzimodzi ma independent candidate. Ntchitoyi ndi atonse, si kwa MEC yokha kumema anthu, koma tonse tiyeni tigwirane manja kuti tilimbikitse, kaya ndi abale athu, kaya ndi anzathu amene analembetsa koma tikudziwa kuti sanakaponye voti. Tiyeni tiayimbire foni, tiatumizire meseji, tialimbikitse kuti nawonso atuluke akaponye voti. Nthawi idakalipo, yatsalabe motero. Ku Mchinji South, amene kumeneku kuli candidate wokuti anachitidwa reject pa nomination, koma mwina panali kusamvetsetsana kapena kulandira uthenga umenewu. Koma funso lanu kwenikweni munalunjikapo kuti tiawonjezera nthawi. Ngati munamvetsera bwinobwino zimene ndinafotokoza koyambirira, nanena kuti kumene anatseka kapena anatsegula mochedwa, tiwonjezera nthawi ndi mulingo umene tinachedwa kutsekula kapena kunatsekedwa, kuti aliyense akhale ndi nthawi yoyenerera. Tinafotokozanso, ngati mmamvetsera bwino, kuti kumene tayimitsa chisankho kumeneku tizakhala ndi ma by elections, ndipo madeti ake tidzadziwitsa mtundu wa Malawi tikamaliza chisankho ichi. Diana Ali Abuba mafunsa kuti kodi ma logistical challenges amene takhala nawo ndi ati? Tinakhala tikufotokozera ma briefing apitawo kuti pamene timasuntha katundu kukafika kumene kuti akafike kuma polling station, tinakumana ndi zotani. Pano katundu wathu yense ali m'malo. Lero sitimasuntha katundu wina aliyense. Anthu athu onse ogwira ntchito anali m'malo mwake, motero kuti zonse in terms of logistics zinali zokuti talongosola kale. Ikakhala nkhani ya retrieval, tikamaliza kuvota ndi kuwerengera, komanso kuti chilichonse chifike ku National Tally Center, tiziperekanso ma update. Ma update athu timafotokoza amene zikuyendera, ma challenges tili nawo, komanso ma solutions amene takhazikitsa. Kuyembe kwa panopa, mundilole kuti ningofotokoza kuti we have issues with two candidates, koma tiwunikire kaye bwinobwino ndi kukhala ndi information yonse moyenerera kuti tithe kupereka a proper and informed update. Ku Thyolo, tifotokoze kuti munthu amene angathe kuponya voti ndi amene analembetsa. Ngati munthu sanalembetse, sangathe kuponya voti, kaya atabwera kuti ndi anthu 100, kaya ndi 200 or 400 or 500. Ngati ali osalembetsa, sangaponye voti. Komanso ngati kuli iwo amene ali okuti ali pali nkhani akukambitsana, koma ali pamzere, 4 o'clock yakwana, ndiye kuti amenewo akhoza ku aloledwa kuti aponye voti monga takhala tikufotokozerera. Ma results tifotokoza liti? Malinga ndi malamulo, chisankho cha president, we are supposed to announce ma results within 8 days, cha member of parliament within 14 days, ndipo councillor 21 days. Commission is going to work within that time frame kuti tikwaniritse malamulo monga mmene amanenera. Koma pamene tili pano, sitingathe kufotokozerani kuti ma results a president tipanga announce tsiku lakuti. Tikatero tikhala tikuchita commitment imene sitingakwaniritse. Abutawo munafunsa kuti mwalandira, muli ndi ripoti imene ife sitinalandire. Nde ndikuyankhani within the context of your question, and I'm going to answer it within that because we don't have the context. Pali anthu ena akumapezeka kuti abwera pa polling station kuti aponye voti pamenepo, koma dzina lawo silikupezeka chifukwa anapanga transfer. Nde mwina ena akumakhala kuti ayiwala kuti anachita transfer, akumapita kumene analembetsera koyambirira. Koma tinafotokoza kuti mngati mwachita transfer, tsiku loponya voti muzapite kumalo kumene munachitira transfer ko, osati kumene munalembetsera koyambirira. Koma chifukwa choti tilibe context la funso lanu, mundilole kuti ndilekeze pomwepo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.